la selva, oculta en las profundidades, está una criatura que no se ha dado cuenta de que el día comenzó. ¡Oyes, mi lingüido! ¡Despierta! El sol te espera afuera. ¡Buena idea! Están lustrándose las botas con las alas. Por favor, lustra las mías también. ¡Qué bonitas quedaron! ¡Cielo, se ve muy bien! ¿Cómo estás, amigo? ¿Cuál es mi lingüido? ¡Te ves muy bien! Es Espiria. Es el mejor amigo de Esmilingüido y vino del sur de la selva. De amarillo es mi lingüido y de rojo Piria. Esta hormiga es muy coqueta y tiene un nombre especial. ¡Faniquita! ¿Ya? ¡Hola, amiguitos! ¡Esperen! ¡Espérennos! Son Tolero y Talento, es un grupo los más lentos. Ellos forman un buen dúo y el verde es su color. La reina hermosa iba a supervisar el trabajo de las hormigas. Quien sale a recibirla tan gentilmente es el ministro de producción, orden, buena voluntad y buenas intenciones, el responsable de todo el trabajo. Esmilingüido, puedo ver que hoy tus botas están muy bonitas. Más amarillas y brillantes que mi corona. Te felicito, Esmilingüido. Cielos, muchas gracias, Su Majestad. Bien, queridas hormigas, pueden seguir trabajando. ¿Oíste, Esmilingüido? ¿Le gustaron? ¡Te felicito! ¡A ti, Esmilingüido! ¿Quién le diría? ¡Te ves muy bien!
¿La escucharon? A la reina le gustaron mis botas. Le gustaron. Fue porque hoy las lustré. Vamos, tenemos que seguir trabajando. Sí, vamos, vamos. Vamos. Oye, Piria, ¿por qué tienes esa cara? ¡Vamos! ¡Ay, qué fastidio! No me gusta el color de mis botas. Parecen cáscaras de mango podrido. Ah, la reina ni siquiera me miró. ¡Ay! ¡Ay! ¡Cielos! No me gusta este color. Sería feliz si tuviera botas y guantes amarillos, pero son rojos. ¡Qué fastidio! Es hora de desayunar. Sí, de desayunar. Parezco un mango podrido. Los desmilingüidos son mucho más bonitos que los míos. ¡Oigan! ¡Esperen! ¡Tuve una idea! Pero, Piria, ¿por qué echas tu comida ahí? ¿Qué es lo que estás haciendo? ¿Acaso estás loco? ¿Vas a comerte eso? Ah, creo que estoy comenzando a entenderlo. Buenas tardes, maestro Ormizán. Buenas tardes, Esmilingüido. Buenas tardes, Faniquita. Buenas tardes. Hola. Talento y Tolero. Hola, amigos. Piria, ¿eres tú? ¿Le gusta mi color, maestra? ¿Qué? ¿Piria no tenía botas rojas? ¿Cómo es que ahora son amarillas? ¡Basta! Quiero atención en la hora de la instrucción. Miren todos hacia acá. Bien, hoy vamos a instruirnos sobre... Niños, quiero atención en la hora de la instrucción. ¿Pero qué distraídos están hoy? Está bien. Vamos a prestar atención. Pero, ¿Piria no era rojo? ¡Ay! Piria, te estaba buscando para decirte que no me gusta verte así, amarillo. Te prefería mucho más como eras antes. ¿Me tenías envidia, acaso? ¿Por eso me imitaste? ¿Yo? ¿Que te imito? No, yo no te imito. Yo solo quiero agradar a la reina. Al final de cuentas, el amarillo es el color preferido de la reina. ¿El color preferido de la reina? ¡Sí! ¡Es cierto! Yo la escuché cuando lavó las botas de Esmilingüido. Ella le dijo, ¡oh, Esmilingüido! Hoy tus botas están más amarillas que mi corona. ¡Ella lo dijo! ¡Ella lo dijo! Anda, amigo Piriar, dinos, ¿cómo lograste que quedaran amarillas? Bueno, yo tuve una idea mientras desayunaba. Salí a buscar unos ingredientes secretos. Mezclarlo todo, hice pintura amarilla. E imaginé lo contenta que se pondría la reina si me viera con botas y guantes amarillos. Estoy ansioso por ver la cara que va a poner. Sí, pero al oír eso, las otras hormigas también querrán ser amarillas. ¿Lo ven? Ya comenzó.
Color de hierba. Sí, de hierba. Parecen hojas secas. ¿Y las mías? Ojos de pescado. ¿Los míos nada? Piria, dame un poco de tu pintura amarilla, anda. Ay, yo también quiero verme bonita ante la reina. Eso mismo, haremos cualquier cosa por ella. Muy bien, entonces hagamos un trato. A quien me traiga un delicioso grano de polen, le dejaré usar mi pintura amarilla. Pintura amarilla para ti, polen para mí. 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 Pero no quiero ser amarilla. Pintura amarilla para ti, polen para mí. Pintura amarilla. Están haciendo una fila. ¿Para qué será? Iré a ver. Polen para mí. Pintura amarilla para ti. Bueno, ya se puso de moda. Pintura amarilla para ti. Espero que a la reina le guste. ¿Bien? ¡Ah, sí! Ah. ¡Estás muy elegante! A mí no me gustaba tu color, ¿sabes? Oh. Parecías la lengua de un sapo. ¡Uy! ¡Baja! Pues tú parecías una mazorca podrida. Pero ahora estás muy bonita. ¡Gracias! El amarillo es el color favorito de la reina. Así es, le gustará mucho. ¡Ay! La pintura fue un éxito. Si tus botas y guantes no son amarillos, no estarás a la moda. A mí no me gusta el azul. Ni a mí. Y el rojo aún menos, parece manzana podrida. Tampoco me gusta. Sí, el amarillo está de moda. Todo el mundo usa amarillo. Sí, el amarillo le gusta a todos. Y es el color favorito de la reina. Siempre usaré el amarillo. Amarillo, amarillo, amarillo. A quien no le guste es un grillo. No me gusta que todos estén de amarillo. Tal vez a la reina le guste, pero no a mí. Alumnos, preparé una tarea para que la realicen en equipo. Déjenme ver. ¿Dónde está Tolero? ¿Y Piria? ¿Y dónde está Faniquita? ¿Qué? ¿Y dónde está Esmilingüido? Pero yo creí que Esmilingüido eras tú. ¿Quién eres tú? Yo soy Talento, maestro. Ese soy yo. ¿Y dónde está Pildas, el alumno nuevo? Aquí estoy, maestro. ¿No ven mis antenas? No. Tú eres Esmilingüido. Levantaste la mano hace un momento. ¿O será... será ese...? Es que nos pintamos de amarillo. Ya no sé qué les pasa a todos. A la reina le gustarán las botas de Esmilingüido. Por esta nos pintamos de amarillo. ¡Basta! Todos usarán carteles. ¿Quieren estar a la moda? Pueden ser amarillos, pero quiero que todos usen carteles. Todas las tardes, todos usarán carteles. Presten atención. Mañana haremos una visita al jardín de la selva. Pero todos usarán carteles. Thank you.
gracias, Smilingüido. Eres un amor. Pero, Su Majestad, ¿yo soy Piria? No soy Smilingüido. Yo soy Piria. Ah, sí, Piria. Discúlpame. Gracias por el polen. Adiós, Smilingüido. Es decir, Piria. Gracias, Piria. Eres un amor. Denle la cara al maestro Ormizán. Está muy contento porque le enseñará ecología a sus alumnos. Quiero ver lo que les mostrará. Esta planta se llama toronjil. Su sabor es muy parecido al del limón. Y quien toma su té, duerme muy bien, como podemos notar aquí. Y esta planta se llama trébol. Sus hojas no son muy duraderas. Se secan antes de llegar al hormiguero. Este es un gomero. De su tronco sale un líquido blanco que, al calentarse, se transforma en caucho. Con el caucho se pueden borrar manchas, como algunos amarillos aquí. Vean el líquido que sale cuando rayamos la corteza. Se llama látex. Llegó el recreo. ¿Por qué tienes esa cara, Piria? ¿Estaré equivocada o te estás cansando de la mari... es decir, de comer polen? ¿Qué será eso? Parecen huevos amarillos. ¡Ah! ¡Me encantan los huevos! ¡Qué hambre tengo! ¡Me comeré todos esos ricos huevos! ¡Niños, niños, vengan acá! ¡Por aquí! ¡No! ¡Por allá no! ¡Por aquí! ¡Vamos! ¡Vengan! ¡Rápido! ¡Estos no son huevos! ¿Dónde están los huevos? ¡Qué fastidio! Casi fui, pero casi me arranca la cabeza. Cielos, qué susto. Esa cosa está viendo cada vez peor. Creyó que éramos huevos, pero como estamos de amarillo, debió haberse confundido. Ay, ya no me está gustando tener las botas amarillas. A mí no
me asusta, pero sinceramente, creo que esta moda del amarillo no terminará en nada bueno. Oigan, amigos, no sé cómo le gusten a todos tener el mismo color. Piría, te volvería a decir, me gustaba mucho más el color que tenías antes. Ya me estoy cansando de todos ustedes. Ay, vámonos de aquí, muchachos. Es mi lingüido, se está poniendo fastidioso. Tú quieres ser el preferido de la reina. Eres egoísta. No soy egoísta, cabeza dura. Extraño mucho a mi amigo. A Piría, ¿lo recuerdas? Se pintó de amarillo y desapareció en medio de toda esta tonta moda. ¡Un egoísta! ¡Eso es lo que eres! ¡Egoísta serás tú! ¡Toma! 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 ¡Cabeza hueca! ¡Basta! Toma. ¡Dejen de pelear! Los dos. Tenemos que volver al hormiguero. Tal vez esa cosa no vea muy bien, pero tiene buenos oídos. Vengan conmigo, rápido.